Cincin ini sebagai lambang ikatan janji suci, agar tak satu pun yang dapat memisahkanmu sampai kematian telah menjemputmu. Nyatakanlah cintamu satu dengan yang lain. Bahagia bersamamu. Antong masiholotan tangan siamun ma hamu pabohot ni padanmuna. Diberkatilah engkau sejahtera bersama keturunanmu. Tuhan mengasihimu. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bolina tu hamu jala asi ma rohana di hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala dipatauhon ma damena tu tondimuna be. Amen. Dison dipasahat hurianta do Bibel, i ma buku na badia na marisihon hata ni Debata. Marhite on dihirim hurianta do ingkon rap hamu manjaha hata ni Debata na tarsurat di buku na badia on, rap hamu tu gareja, tu partangiangan, nang tu angka ulaon na pinatupa ni hurianta.